Merhaba arkadaşlar. Daha önce teorik olarak anlattığım kronik bir sorunun çözümünü bu sefer hazır elime bu model laptop geçmişken göstererek çözeceğim. Asus N55 model laptop. Windows 10 kurdunuz sıfırdan USB'den. Hoparlörünün daha önce çalıştığına %100 eminseniz ama Windows 10 kurduktan sonra ne yaparsanız yapın, bütün güncel aldıktan sonra bile ses gelmedi. Şurada hoparlörün üstüne geldiğinizde yüklü ses çıkış algısı yok diyor. Önce cihazı bir yeniden başlatıyoruz. Açılırken BIOS'a gireceğiz. Şöyle F'ye basılı tutalım. F2'ye pardon. İnşallah geçmez. Geçmedi, güzel. Şimdi ne demiştik? BIOS'ta ses ile alakalı audio bilmem ne ile alakalı bir şey gördüğümüzde onu on durumuna getireceğiz. Speaker volume, play post sound. Bunu yes diyelim. Bunu da 8 diyelim. Başka bir şey yok. Asus Fancy Start. Play post sound, speaker volume. Tamam, bu kadar. Bakalım olmuş mu? Save changes. Yeah, right. Bakınız ses geldi. Bakalım Windows'ta da gelmiş mi ses? Evet. Hoparlörümüz yerine gelmiş. Bir test yapalım. Neredesin çocuğum? Kayıttan yürüt. Hoparlör sağ tıkla. Sına. Güzel. Sına. Dönönüm. Bu kadar basit.